Bir varmış, bir yokmuş. Geniş bir gölün kenarında sabah güneşinin suyun üstünde ince ince parladığı, ışığın dalgaların üzerinde kırılarak yumuşak bir ışıltı oluşturduğu bir yerde Hippo adında bir su aygırı yaşarmış. Hippo'nun yaşadığı göl çok sakinmiş. Suyun yüzeyi çoğu zaman neredeyse hiç hareket etmez. Rüzgar hafifçe estiğinde ise sadece küçük ve narin halkalar oluşurmuş. Diğer su aygırları gün içinde sık sık suya girer, serinler, oyunlar oynar ve sonra tertemiz bir şekilde kıyıya çıkarlarmış. Ama Hippo onlardan biraz farklıymış. Suya girmeyi pek sevmezmiş. Ne zaman suya girse kulağına su kaçar, yüzüne sıçrayan damlalar onu rahatsız edermiş. Bu durum onun içini huzursuz eder, suyun içinde rahat etmesini engellermiş. Bu yüzden çoğu zaman gölün kenarında biraz uzakta kendine ait gibi hissettiği bir noktada tek başına oturur, arkadaşlarını izlemekle yetinirmiş. Onlar suyun içinde neşeyle hareket ederken, kahkahalar atıp sıçrayan damlaların arasında kaybolurken Hippo sadece bakar ama hiçbir zaman onlara katılmazmış. Günler böyle geçtikçe Hippo'nun bu alışkanlığı iyice pekişmiş. Gölün kıyısındaki aynı yere oturur, aynı taşın yanına uzanır ve suya girmemek için kendince yeni sebepler bulurmuş. Başta bu durum ona oldukça normal gelmiş. Ama zamanla küçük ve fark edilmesi zor değişiklikler başlamış. Önce hafif bir rahatsızlık hissi oluşmuş. Sanki üzerinde görünmeyen ama hissedilen bir ağırlık varmış gibiymiş. Sonra bu his biraz daha artmış. Derisinin bazı yerleri huzursuzmuş gibi, sanki sürekli bir şeyler eksikmiş gibi hissettirmeye başlamış. Hippo bunun nedenini bir türlü anlayamamış. Bir gün Hippo yine her zamanki yerinde sessizce otururken kimsenin fark etmediği küçük bir misafir gelmiş. Bu misafir çok küçücükmüş. Gözle görülmesi neredeyse imkansızmış. Ama kendini oldukça beğenirmiş. "Burası tam bana göre," diye mırıldanmış. Bu Bay Mikrop'muş. Hippo'nun uzun zamandır temizlenmemiş vücudu onun için adeta bir davet gibiymiş. Bay Mikrop yalnız gelmemiş. Kısa süre içinde ailesini de çağırmış. Önce turuncu olanlar gelmiş. Ardından yeşil olanlar. En sonunda ise mor olanlar gelmiş. Her biri Hippo'nun farklı yerlerine yerleşmiş. Başına, ayaklarına, sırtına. Hippo onları hiç görmemiş. Ama zamanla varlıklarını hissetmeye başlamış. Günler ilerledikçe
Hippo'nun hali yavaş yavaş değişmiş. Eskiden rahatça oturduğu yerde artık huzursuz hissediyormuş. Derisi sanki sürekli bir şeyler istiyormuş gibi gerginleşmiş. Ve bir süre sonra kötü bir koku ortaya çıkmış. Önce hafifmiş, sonra giderek belirginleşmiş. Gölün diğer hayvanları bu kokuyu fark etmiş. Arkadaşları Hippo'nun yanına eskisi kadar yaklaşmamaya başlamış. Kokarca bile yaklaşmıyormuş. Oyun oynarken onu çağırmaz olmuşlar. Hippo bunu fark etmiş ama nedenini bir türlü anlayamamış. Bir gün gölün kenarında otururken diğerlerinin neşeyle suya girip çıktığını izliyormuş. Onlar gülerken Hippo sessizmiş. İçinde yavaşça büyüyen bir burukluk oluşmuş. Neden artık kimse yanıma gelmiyor? Neden herkes benden uzak duruyor? Bu sorular zihninde dolaşıp durmuş. Başını eğmiş ve o an ilk kez gerçekten üzgün hissetmiş. O sırada hafif bir rüzgar esmiş. Suyun yüzeyi yavaşça dalgalanmış. Hippo gözlerini kaldırmış ve suya bakmış. Orada kendi yansımasını görmüş. Üzerinde biriken kirleri, matlaşmış derisini ve eskisi gibi görünmeyen halini fark etmiş. Ve o an içinde sessiz bir farkındalık oluşmuş. Yavaşça ayağa kalkmış. Bir süre tereddüt etmiş. Suya girmek istemiyormuş. Ama başka bir yol olmadığını hissetmiş. Ağır ve dikkatli adımlarla göle doğru ilerlemiş. Ve sonunda yavaşça suya girmiş. Başta rahatsız olmuş. Kulağına su kaçmış. Yüzüne damlalar sıçramış. Ama bu sefer geri çıkmamış. Biraz daha durmuş. Sonra biraz daha. Su üzerindeki kirleri yavaş yavaş alıp götürmüş. Mikroplar tutunamamış. Birer birer ayrılmaya başlamışlar. Burada artık kalamayız demişler. Ve Hippo'nun vücudunu terk etmişler. Hippo sudan çıktığında kendini bambaşka hissediyormuş. Daha hafifmiş, daha rahatmış ve en önemlisi içi huzur doluymuş. Bu değişim sadece onun içinde kalmamış. Arkadaşları da bunu fark etmiş. Yanına gelmişler, onunla tekrar konuşmaya başlamışlar. Birlikte suya girip oyunlar oynamışlar. O günden sonra Hippo suya girmekten kaçmaz olmuş. Hatta günün belirli zamanlarında özellikle suya girermiş. Temiz kalmanın ne demek olduğunu öğrenmiş. Artık gölün kenarında tek başına oturan o eski Hippo yokmuş. Yerine arkadaşlarıyla birlikte hareket eden, kendine dikkat eden ve mutlu bir Hippo varmış. Zaman geçtikçe Hippo bir şey daha fark etmiş. Su sadece temizlemiyormuş. Aynı zamanda sakinleştiriyormuş. Her suya girdiğinde günün yorgunluğu yavaşça üzerinden akıp gidiyormuş. Şimdi o gölün kenarında olduğunu hayal et. Su sakince duruyor. Hafif dalgalar kıyıya yumuşakça vuruyor. Hippo yavaşça suya giriyor ve su her şeyi yumuşatıyor.
Sen de yavaşlıyorsun ve belki de günün yorgunluğu tıpkı o küçük mikroplar gibi yavaşça senden uzaklaşıyor. Şimdi uyku vakti. İyi geceler, tatlı rüyalar.